Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Sadhâjâna para guru, para seppo, para kèyaè, langkong sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ghi ka'dinto Kèyaè Kamaluddin, dan jhughân Ustadz Muhammad Husairi, ta' loppa jhughân Ustadz Dalail, sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, para ustadz sè laèn, ta' loppa Bapak Kepala Desa Haji Mahmud, sè jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormatè, para onjhângan, para tatangghâ sè samè-samè èmolja'aghi sareng Allah, sahibul bait, sahibul hajat, Bapak Ahmad, sè sanget bhâdhân kaulâ hormatè. Alhamdulillah, para tarètan, asokkor ka Allah, malem samangkèn kaulâ sareng ajunan ètakdir èparèngè nè'mat sehat sareng Allah, sehingga bisa hadir ka'dinto kennengngan sobung tojjhuwân laèn, èngghi ka'dinto nyo'on sambungan du'a barokah. Moghâ-moghâ sè èslamettè è malem samangkèn, èngghi ka'dinto tarètan Khairul Anam sareng rajina èngghi ka'dinto Siti Maryam. Moghâ-moghâ dhâddhi pasangan sè barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar tarètan nèka 6.30 pon. Rasulullah nèka adhâbu para tarètan, "Man tazawwaja faqad istakmala nisfal iman." Ca'èpon Ghustè Nabi Muhammad nèka, orèng kabin nèka tarètan nèka imanna 50% samporna. Dhâddhi mon akabin nèka imanna 50% samporna. "Falyattaqillaha fin nisfil baqi," ètambâi tako' ibâdâ dâ' ka Ghustè Allah, nèka tambâ polè 50%. Dhâddhi, 100% imanna pon. Akabin pas ghi' tako' ka Allah, ngalaksana'aghi parèntana Allah, nèka 100%. Akabin, tapè ta' tako', pagghun 50. Tako' ka Allah, ta' andi' binè, pagghun 50. Akabin enjâ'. Soro tako' enjâ' kèya, arè ta' andi' iman sakalè, jâ. Tadâ' iman sakalè, ta' andi' binè, lagi ta' abhâjâng, ta' dâ' roma sakalè, tadâ' iman sakalè, jâ. Arè biyasana kennengngan songay, arè biyasa. Dhâddhi torè tarètan, sè ghi' ta' andi' binè ngèrèng. Yâ, sè andi' binè abinèya polè. Mon ngennèng. Mon ngennèng. Ta' napa. Sè pentèng abâ' nèka tarètan, jhâ' sampè' abâ' nèka jhâ' tako'an ka rèng binè'. Kan rèng binè' nèka sampèyan angabin ka rèng binè'. Bânnè rèng binè' ngabin sampèyan, sampèyan ngabin rèng binè'. Dhâddhi napa-napa sè dhâddhi kemauan sampèyan selama tidak keluar dari Islam, nèka kodhu noro' rèng binè'. Bânnè sampèyan nyator rèng binè', bânnè. Sampèyan sè ngator. Èngghi. Pon. Sè nomer duwâ', para tarètan, napa tojjhuwân akabin nèka? Abinè nèka napa tojjhuwânna? Sè nomer sèttong tojjhuwânna nèka, tarètan, ajâgâ garis keturunan. Malè èpangghi, bâ'en sanan sapa bâ'en? Malè ètemmo. Wah, ghulâ ana'na Pa' Andin. Alhamdulillah, èpangghi. Mon ta' kabin, ro-moro andi' ana'. Pas dâ' remma, pas. Mangkana èpakon kabin, kabin. Nèka noro' ajaran Rasulullah. Alhamdulillah, mungkin tarètan Khairul Anam pon marè èakat ka'dinto. Mungkin marè èakat. Alhamdulillah, pon marè, pon. Nah, pon. Dhâddhi tojjhuwân nèka ajâgâ garis keturunan. Bahkan Nabi Muhammad nèka menganjurkan mon nyarè binè nèka tazawwaju al-walud. Ca'èpon Nabi Muhammad, bâ'en mon nyarè binè, nyarè sè subur, nyarè sè merdhi. Malè bânnya' ana'na. Karna ca'èpon sebagian ulama adhâbu tarètan lagghu' neng mahsyar ka'dinto, sabâdâna Nabi nèka bhâkal aberri' aèng dâ' ka ommatta bâng-sèbâng. Nabi Adam aberri' aèng ka ommatta. Nabi Musa aberri' aèng dâ' ka ommatta. Terros Nabi Isa, sadhâjâ nabi aberri' aèng dâ' ka ommatta. Ca'èpon Nabi Muhammad, "Engko' terro tang ommat sè palèng bânnya' mènta aèng dâ' ka sèngko'." Dâ' remma carana? Andi' ana' sè bânnya'. Nyarè binè sè merdhi. Dhi' ghulâ jhubeng, Beb. Nambâ. Jhâ' pèsa, jhâ'. Nambâ. Nèser. Nambâ. Yâ, jhâ' papolong, jhâ'. Malè ta' tokar. Yâ, mon sampèyan terro rokona, ngèrèng ka Ceppo'. Bâdâ sè andi' binè duwâ', insyaallah tanya bi' Gusti la tengnga pon. Yâ, mon ta' rokon, paceplos colon Habib. Yâ, bâdâ odi' sè nyaman lakon, sè ta' nyaman jhâ' lakon. Nyaman tapè sè halal. Arè kan enjâ'. Nyaman ta' halal èlakonè. Jhâ' lakonè mon ta' halal. Sè halal bhâi. Yâ abinè. Kabin. Jhâ' bânnya' kèyaè, bânnya' ustad. Mon tolong kato kèyaè kabinaghi, kabin. Bâdâ saksè kadhu kella cokop. Nyarè janda. Nyarè janda, janda ta' napa. Maso', maso'. Maso'. Pon. Mangkana Nabi Adam, tarètan. Ghulâ saporana sè bânnya' bânnè bâtaroso nèka. Nabi Adam nèka, tarètan, dhingèn. Bâktona akabin nèka sareng Ibu Hawa nèka kalabân shalawat, pas kabin shalawat dâ' ka Rasulullah nèka ampon essa. Bahkan sampè' saarè duwâ arè nèka Nabi Adam posang. Mon samangkèn bâdâ HP, tarètan, orèng kabin ta' osa èajhârin. Maso' ka kamar langsung dhâddhi pon la. Tapè Nabi Adam dhingèn sobung HP. Dhâddhi marè kabin Nabi Adam posang. Sampè' Malaèkat Jibril nèka toron, lakon Nabi Adam nèka posang. "Nabi Adam, Ibu Hawa nèka halal pon. Ma' ghi' ta' bâdâ remma sakalè ghânèka." Loh, ta' onèng kan ghulâ, bâdâ remma nèka. Dhâddhi Nabi Adam ta' onèng, yâ. Dhâddhi, alhamdulillah, Malaèkat Jibril nèka ngajhârin. Sanèka Nabi Adam. Èajhâri, assa. Kaki, ghulâ mon nèro Malaèkat Jibril, mon ta' rangka-rangka aja ghulâ. Dhâddhi ta' osa, pon. Enga' ghânèka, pon. Nah. Marè èajhâri, malem, alhamdulillah, asarèn Nabi Adam sareng Ibu Hawa. Ghâ' aku èntarè polè Malaèkat Jibril. "Nabi Adam, kadhi ponapa sè èajhâri malem bâri' bân ghulâ?" "Alhamdulillah, malaèkat marè laksana." "Dâ' remma rassana?" "Adhu, saè, saè. Nyaman saè." Kèng ghulâ tanya ka Ibu Hawa, ca'èpon malaèkat Nabi Adam. "Ibu Hawa, kadhi ponapa orèng akabin?" "Adhu, ghulâ ta' pernah dhâ'ârân enga' nèka. Nyaman sara Nabi Adam. Mon bisa nyèmbu bhâdhân ghulâ." Ibu Hawa mènta èmbu. Dhâddhi sampèyan mon andi' binè, terutama sè nyar-anyaran, mon aghuli ta' patè saè, dhuli tambâi. Karna rèng binè nèka todusân sè mènta. Sampèyan sè kodhu onèng. Tambâi. Iyâ, mon la parna sè pelka'. Ta' kèra amit, ghuli nèka ta' anu, ta' patè anu, tapè mon la parna ghânèka rèng binè, apo? Ta' onèng ghulâ. Sampèyan sè onèng. Èngghi, ajhâri. Sè pentèng sampèyan nèka, tarètan, mènta tolong, tugas rèng lakè' nèka lèma', sè terakhir nèka, Pak. Tugas rèng lakè' nèka lèma', aberri' dhâ'âr sèttong. Nomer duwâ', angghuy. Sè nomer tello' nèka compo', dhâddhi compo' rèng binè nèka. Nah, mon mampu, ta' mampu, nèbèng ghâllu ka rèng towana. Sè nomer empa', pendidikan ka rèng binè. Solat, sènga' jâgâ solat rèng binè nèka. Jâgâ solatta. Sampè' ta' abhâjâng orèng binè nèka, sampèyan terutama. Karna lagghu' neng akhèrat nèka, tarètan, pertanyaan pertama abhâjâng. Mon ta' abhâjâng apa, Pak? Mangkana sampèyan nèka mon ta' abhâjâng, tarètan, makè sampèyan ngamal ka masjid bân arè, ètolak bi' Allah, ancor, ta' bisa, tarètan. Bhâjâng saratta. Sè nomer lèma', sè terakhir nèka, tarètan, kawâjibhânna orèng lakè' nèka perhatian dâ' ka rèng binè. Dhâddhi rèng binè' ta' bhuto aleman, kèng mon èalem pèrak. Rasulullah nèka mon nyebbhut rèng binè', nyebbhut rajina Siti Aisyah, ta' pernah ngolok nyamana bhunten. "Ya Humaira, wahai pipi yang kemerah-merahan." Karena Siti Aisyah nèka kolè'en potè. Dhâddhi mon nèka neng arè nèka mèra pèpè nèka, Pak. Bâdhi kaulâ celleng, Bib. Ya Allah, Humaira, mane senneng la. Allah, Humaira kèya. Ta' napa jâ. Allah. Pon. Lah, orèng binè', napa tugas rèng binè' nèka? Rèng binè' tarètan ta' andi' tugas. Alako ta' osa rèng binè' nèka. Tugas rèng binè' nèka sèttong. Adhândhân rèng binè' nèka. Adhândhân, ghun. Atana' sèra, Bib? Sampèyan sè atana'. Nyarè pèssè sampèyan, atana' nèka tugas rèng lakè' saangguna. Ra-kora rèng lakè'. Karna rèng binè' nèka toleransi dâ' ka sampèyan. Dinah ka, rèng sè nyarè pèssè, dinah engko' sè atana'. Engko' sè nèka bagus, ta' napa, kan. Coma inti nèka rèng binè' tugas sèttong adhândhân. Mangkana sampèyan jhâ' sampè' ta' aberri' napa ka rèng binè' nèka. Rèng binè' nèka kodhu bersè, kodhu mapan, ikraman wa ta'dhiman, ngormat orèng lakè' nèka orèng binè' kodhu bersè. Kodhu bersè, mapan, kodhu ro'om. Mon la ta' ro'om rèng binè' rèya, bâ, aonges, awang, sè lakè' ta' bisa jâ. Dhâddhi kodhu bersè, mellèyaghi sabun, Lux. Sensui, Nuvo. Yâ, kodhok ta' arapa jâ. Kan bâdâ sè lajhâng rowa. Harus jâ' tok-kettok, jâ' langsung ghârâjhâ. Tadâ' kodhok Wink. Kan bâdâ sè konèng lambâ' rowa pakora'an, ghuy rowa ta'. Kong jâ' osowaghi. Jâ' osowaghi lècèn rowa. Kagghuy atèn seppet. Nah. Kosong. Soal palèng tarètan, rèng binè' nèka bâdâ'ân sè lèmèng-celleng. Dhâddhi, mon bherri'in uwing rowa, bherri' seppet kosong potè. Rèng binè' kobâjân ya so potè. Mate ghun lèmèng, yâ. Bâ, mon rèng binè' ta' mandi sakalè, Ka', apolong kalènger. Kan bâdâ'ân orèng lakè' apolong rèng binè' nèka kalènger. Ghun sè ghellu' sè konè' langsung kalènger. Arowa bânnè apa rowa? Èghellu' bi' sè binè' nyonno' ka kalèmèngnga. Oba ghibâ kamar sakit, bhunten saporana, Ka', bânnya' nèka. Dhâddhi rèng lakè' ketika atèdung bi' rèng binè', mowana bâdâ kamma ta' onèng, sengka sè nyèyoma. Lagi ka kamar sakit laèn, pas bâgâghân matè rèng lakè'. Pas ka'rowa, pas suster ka'rowa pas dâteng. Sè kalambhi potè, kodhungnga potè, pèpèn mèra, ro'o. Pas sè lakè' sè kalènger èentarè. Èparèksa, dâdâna nèka nèghuy anu ka'rowa. "Sakit apa, Pak?" "Mella', Pak." "Wah, mon rèya kok bârâs." Langsung bârâs. Dhâddhi rèng binè' nèka mon nemmo om-ro'om langsung sehat. Molè ka compo'na. Sè binè' nyambut, "Alhamdulillah, Ka'. Bâ'na ta' ngènep, ta' opname neng rumah sakit, bâ'na." Èghellu' bi' sè binè', pas nyonno' ka kalèmèng langsung bâkka. Matè, pas. Matè. Ta' bisa. Mangkana rèng binè' nèka mon bisa mandi pèttong kalè saarè. Mandi saarè. Sarta saarè ghi' bâng jhâlâthong. Adhu. Rèng binè' nga' arè lesso. Lesso, pabersè binèna. Pèmapan. Bhândhâi. Alako mon ta' kellar bhândhâi binè'. Bhândhâi sè binè' ka'rowa. Malè ta' weng-ruweng. Pon, sè palèng è akhèr, tarètan, mènta tolong dâ' ka tarètan Khairul Anam, dhâggi' mon la abinè sukses, nèka jhâ' kaloppaèn ka rèng towa. Karna sukses, sukses ana' nèka, barokah ana' nèka, tarètan, ketika abâ' abhâktè ka rèng towa. Karna semakin bânnya' orèng, tarètan, ketika abinè nèka, pas emma' dâteng, emma' dâteng entar ka ana' lakè', "Cong, engko' bhâdhân sakè', mènta pèssèna rapa 50, Cong." Wah, can ana'na lakè', "Dhâddhi, Bu, iyâ, Bu, engko' atanya ka binè kejjhâ'." Pèssè 50 atanya ka rèng binè'. Demi Allah, nèka sè nyama'aghi ana' korang ajhâr nèka. Pèssè 50 atanya ka rèng binè'. Dhâng la tanya ka rèng binè', "Padâ, Dè', pèssèna 50, Pak, emma' ko' parèksa, Dè'." "Tadâ', ta' soro kerrèk marè, kok padâ duwâ', yâ." Padâ ta' èdhep jâ. Sampèyan sènga', sampèyan abâssaghi sampèyan, kan onèng entar ka wali songo sampèyan. Onèng entar ka wali lima sampèyan. Napa tojjhuna? Nyarè barokah. Nèka sèttong tojjhuna orèng entar wali songo nyarè barokah. Dan kadhâng nyarè barokah ngènjhâm pèssè ka embu' bi' kapan. Nèka teppa' korang ajhâr nèka, pon. Bellin sampèyan rèng seppo duwâ' nèka. Hormat ghânèka. Napa polè rèng towa binè', alaèr nèka berrâ', tarètan. Bainal hayati wal maut. Mon ta' odi' matè bhunten rèng laèr. Bahkan sakè'na orèng laèr nèka, tarètan, nomer duwâ' dâri sakaratul maut. Dhâddhi sakè'na orèng ècabut nyabâ, nomer sèttong, nomer duwâ' orèng laèr nèka. Pas abâ' jhâlâ toju', cèthak ghâni, kadhâng embu'na sokorè. Embu'na sokorè. Vokal-vokal sè embu'. Laèn sèttong lakè' padâ. Vokal-vokal. Tentarè rèng towa nèka. Jhâ' sampè' kerrong. Tentarè. Yâ, ontong sè apolong. Mon sampèyan jhâu tentarè, jhubâ' nelpon sampèyan. Berri' pèssè, bânnè entar malolo. Lah, katoro sala apa nyang demi dhunnya. Neng compo' bâdâ, Ka', demi Allah nèka. Billahi. Dhâddhi empa' bi' embu' nèka èkrokot dhunnyana, mattowana soghi èkrokot sakalè, samangkèn dighur, pon. Dhunnyana tadâ', tompes karè panyakètta. Abâssaghi, sè tokang kè'-nyongkè'an dhunnyana rèng towa nèka. Dâ-padâ lajâng omor, Ka'. Abâssaghi tatangghâna sampèyan. La dâpok, la tadâ', yâ. Akhèrra orèng. Akhèrra pètos orèng, yâ. Jhâ' kè'-sakè' rèng towa nèka. Rèng towa nèka jhâ' kè'-sakè'è. Karna sampèyan mon sakalèyan nyentak orèng towa, langngè' nèka, tarètan, aghuli, tarètan. Mangkana ca'èpon Ghustè Allah amator dâ' ka Nabbhi Muhammad, "Sènga' Muhammad, mon bâdâ ommat bâ'na sè alabân ka rèng towa, kè'-nyakè'è rèng towa, maka lagghu' ana'na jiyâ bhâkal kè'-nyakè'è." Arapa? Ma'lè tao rassana èsakè'è ana', dhâddhi rassana. Mon èsakè'è orèng sè dhisa, tarètan, atè ta' patè sakè'. Tapè ketika ana' alabân, abuka', bukol-bukol atè, aghighi abâ' èman, èpenthonga èman. Dhâddhi, sanèka malolo. Lha, kèng dhâggi' ana' sè alabânan nga' nèka bhâkal ngarassa'aghi dâ' remma rassana èsakè'è ana'. Maka rèng towa nèka bhâghus. mattowa padâ. Padâ. Rèng seppo mattowa padâ. Mon bâri' mola, Ka', bâdâ tamoy omor 65 ta' kacoppo', aè, kok. Andi' manto lè' pèttowan. Dhâddhi sè lèma' nèka manto korang ajhâr, sè duwâ' sara'an. Ah. Napa sampèyan, Ki? Adhu, Bib. Manto lè' pèttowan korang ajhâr kabbhi. Èduding matan, Bib. Berarti bâ'na, Mbok, Ki, korang ajhâr ka mattowana, Bib. Bâlessan nèka bânnè neng akhèrat malolo mon ka rèng towa nèka. Neng dhunnya èbâles bi' Allah. Dhâddhi, mon sampèyan alabân ka rèng towa, ana' bhâkal alabân. Mon sampèyan alabânan ka mattowa, manto bhâkal korang ajhâr. Dhâddhi, mon sampèyan semakin alabân mattowa, sampèyan jhâ' samengnga, nyarè kaca sè lèbâr, berarti engko' lambâ' ka mattowa. Yâ, iyâ, ghulâ. Bâlessan ta' nèka neng akhèrat mon ka rèng towa nèka. Neng dhunnya èbâles bi' Allah. Sènga' mènta tolong ka Khairul Anam nèka. Orèng binè' padâ, mon bâdâ ana' nèka abhâktè ka rèng towa, dukung. Lah, mon rèng binè' laèn, pon, mon la èkabin napa can sè lakè', pon. Akalowar kodhu amit ka sè lakè', entar ka rèng towa kodhu amit ka sè lakè'. Orèng towa jhâ' patè so'-maso' ka urusanna ana' nèka. Kadhâng ana' nèka, "Bâ'na mon ta' noro' engko', bâ'na pèsa bi' sè lakè'." Bâ' rèpa' korang ajhâr, yâ. Jhâ' ro'-noro', pon. Abâssaghi ana' nèka, kecuali pola ta' bhâjâng bâlâi. Mon ghun ghi' nyaman ka bârâ' ka tèmor saè, torot, pon. Jhâ' so'-maso' ka kadhâng rèng towa nèka. Jhâ' pèsa gara-gara bhisan-bhisan yâ atokaran. Dhâddhi ana' binè' noro' sè lakè' pas koros. "Wah, tang ana' èkoros bi' bâ'na kowa." Bâ'na koros dhibi'. Bâdâ remma'. Ma' iyâ ruwet, ta'? Jhâ' wet-ruwet odi' nèka. Lho, sènga' sè terakhir sarat, tan, jhâ' ngala' tèng-rèntèng. Hi? Tèng-rèntèng, kan? Ta' rowa mon ngala' juta serra'an 48 bân minggu. Bân, ampon, molaè samangkèn ambu. Karna mon bhârâng sè èlarang bi' Allah, nèka jhâ' ta' berkat. Napa? Urusan dhunnya nèka pon èator, jhâ' kobâtèr. Rejhekkè nèka pon èator bi' Allah. Maka neng Al-Qur'an nèka jelas, tan. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Ca'èpon Ghustè Allah nèka rejhekkèna sampèyan bi' kaulâ nèka sudah ditentukan bi' Allah neng è langngè'. Dhâddhi, mon rejhekkèna sampèyan nèka salama odi' 500 juta, ta' kèra korang, ta'. Tettep dâpa' 500 juta. Ta' kèra korupsi Ghustè Allah nèka. Èpadâpa' 500 juta. Makè ta' lako sampèyan tettep ollè 500 juta. Kèng lako. Jhâ' kal-pokal, jhâ' jhâ' kèyaè. Neng. Dhâddhi, pas toju' awirid Allah, sapa sè entar ka bâ'na? Jhâ' lako sarat. Lah, coma Allah nèka aberri' rejhekkè nèka tan cem-macem. Bâdâ sè èpatoron neng Malaysia bi' Allah. Bâdâ sè èpatoron neng Kraksan. Bâdâ sè èpatoron neng Jakarta. Dan kan rejhekkèna sampèyan bâdâ Malaysia, dingin-dingin sampèyan ka Malaysia. Sabâ' kassa' bi' Allah. Dâ' remma carana sè terro ta' èntar ka Malaysia, toju'. Malem jâgâ. Tahajud. Kaulâ ka'ten saporana kaulâ ta' sukses. Abinè bi' sè towa ta' sukses. Andi' ana' pa'-empa', nèka bâdâ emma. Kaulâ abinè sè towa nèka andi' ana' pa'-empa', ta' sukses pèsa. Akhèr tètan kaulâ malem, "Ya Allah, dhu Ghustè. Nyo'on ghâtè sè saè, Ghustè. Nyo'on binè sè ngodâ, sè pèlak." Alhamdulillah, tarètan, Allah nèka pajhât nalambhâ ongghu, kor endâ' nangès ka Allah, malem nangès. Èberri'in binè kaulâ omor 16 taon samangkèn. Ongghuwân nèka. Èberri' binè omor 16. Wuh, kaulâ 47 samangkèn. Binè omor 16 bâkal kabin samangkèn ollè 4 taon, berarti omor 20. Binè kaulâ samangkèn omor 20, nèyan atong samangkèn. Nyo'on ka Allah sampèyan. Ampon binè kaulâ. Mènta tamba tongki, Ghustè. Èberri', èberri'. Jhâ' kabâtèr, Pangèran nèka lambâ'. Jhâ' sampèyan tadâ' mènta, ngandellaghi lako malolo. Tadâ' bhâlândhâng ngakan roti, Ka'. Bhâlândhâng rè kakanna kangkong. Dâ' rèng cakang lako kasogi, mon katengkong iyâ bâ'na jiyâ. Ta' osa kang-cakang, santai lakon, bâjâna kalowar-kalowar. Jhâ' buri ghân bi' tatangghâ. Ghân mellè sepèda, bârâ' kè atè. Rèpot. Bilâ ghellem nyaman odi' rèya. Tennang odi' nèka, rejhekkè pola èator, jhâ' kabâtèr, jhâ'. Santai. Penting sampèyan bi' binè nèka rukun, jhâ' tokaran. Ma'lè malaèkat sè nukum rejhekkè nèka ma'lè ta' abâli. Mangkana sampèyan mon atokar sakalèyan, malaèkat sè nukum rejhekkè nèka 40 arè ta' dâteng. Ollè samènggu tokar polè, ètambâi 40 polè. Dhâddhi sampèyan mon tokar malolo, iyâ ngajhi rejhekkèna la, ta' bisa, jhâ'. Ta' bisa ghi tokaran, jhâ'. Ta' pettos, jhâ'. Ta' kèra pettos, jhâ'. Jhâ' tokaran bi' rèng binè' nèka ngala'. Rèng binè' pancèn bâtekka tello', ngalapak, ngalèpèng, ngalopok. Nèka pon bâtekka. Dhâddhi ta' sanga' mengnga' sampèyan rèng binè' tokang ngaranyam. Nga' jiyâ bâtekka pancèn, ta'. Sakejjhâ' soghi, Ka', andi' binè nga' rèya. Sakejjhâ' soghi. Coba sampèyan andi' binè neng-enneng malolo. "Dek, bâdâ bâlânjhâ, Dek?" "Sopè, Ka'." Bâdâ dâ' iyâ jâwâb lagi. Tapè mon sè ngalapak, Ka', ètanya'aghi. "Dek, bâdâ bâlânjhâ?" "Oh, ta' kèbâ, mon ghellâ' ta' ghellem kalowar." Kalowar, tarètan, sè lakè'. Preman sore, ollè obâ. Dhâddhi, Ka', ontong andi' binè nga' nèka. Kèng mon ghellâ' ta' kellar. Mo' ètarèk-tarèk ka naghârâna jiyâ. Dimma naghârâna jiyâ, abâ' lalakè' bâgi nyam-ranyam. Tèmpak rapa. Oh, rèng binè' ranyam lolo. Ta' èjhâb jiyâ. Èdingngaghi binè'an, yâ. Jhâ' ranyam lolo, jhâ'. Jhâ' lalakè' ngaranyam. Dâteng ngaranyam polè. Bilâ sè odi'â? Ta' kèra odi', jhâ'. Coba rèng lakè' dâteng, rèng binè' nyambut aghellâ' ro' kombo, Ka'. Jâgâ kabbhi, Ka'. Jâgâ, Ka'. Enten ongghuwân nèka. Mon rèng lakè' dâteng, rèng sè binè' nyam-ngaranyam, billahi èlok, Ka'. Ta'a, rèng binè' nga' jiyâ, jâ'. Dhuli terraghi, dhuli ghântè bâ'na. Ta' bek-rebek. Sè pentèng sampèyan ta' osa tako' ka rèng binè'. Mon rèng binè' kalabân sampèyan, yâ nambâ. Bhender arèya atokar. Tako' binè duwâ' atokar bâdâ parlon. Pon ta' jhâng-lanjhâng nèka, tarètan saporana sè bânnya' dhân kaulâ. Moga-moga sadhâjâ sè hadir ècatet kalabân ghânjhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân moga-moga tarètan Khairul Anam sareng Siti Maryam èbârri pasangan sè barokah sareng Allah, barokah rejekkè, barokah omor kalabân sehat wal afiyah, èparèng ana' poto soleh bân solehah, kurang lebbi nyo'on sapora. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.